Oleh nyan lom mi na lom nyang durhaka kepada suami, nyoe nyang cukup paloe uroe nyoe. Durhaka kepada suami. Maka jih dalam perjalanan kehidupan nyang geutanyoe lakoe bèk até meupubangai lé peurumoh. Keusian, sian, peugah bak ureueng nyoe dah. Geutanyoe lam kitab Minhaj jeuet neukalon inan halaman 49 meusé salah lôn. Bèk salah. Ingat lôn 49, sabab ka trép that. Nyan watèe jameun tateumé beuet kitab Minhaj siat, ingat lôn sejarah-sejarah. Itanyoe meunyoe takeurija, ka na ijok gaji. Keu kali takeurija ka na ijok gaji. Nyan gaji ijok lé toke bèk woe ban saboh jok bak peurumoh, nyan agam bangai. Ka leupah yo keu inong, takon teuk malam hai tem éh ngon lôn, taéh ngon kong keu jeuet. Na ijok gaji 200 ribèe, nyan teuk hana meu'oh lé, jok tai lé awak inong, awak inong, ureueng inong memang aye dah. Hai peue meuinong droeneuh, meuinong ureueng peugah pih seunteuet. Meunyoe bak péng peue haba droeneuh. Asai ka tawoe keurija nyan keureuléng bak dompet na teubai. Ban tapeugah, "Alhamdulillah, cut buleuen, alhamdulillah hai na raseuki nyoe." Padum. Meunyoe ureueng inong lagak sebagaimana digambarkan oleh Baginda Rasul, "Ayah ka troh neuwoe, lôn peugöt itèe dua neuk." Na peurumoh tanyoe nyang model-model meunan inoe. Dum tèe na ipeugöt keudroe, jieb keudroe. Nyang keu kon lagèe nyan contoh. Watèe geuwoe suami geupeugah padahai, "Na rahmat Allah, ureueng nyoe na raseuki nyoe bacut." Ayah, bèk lé neupeugah nyan. Hék droeneuh mita raseuki, nyoe hat barô neuwoe, na sakét badan neuh. Nyan coba ciptakan keharmonisan lam rumoh tangga. Idroeneuh aneh. Idroeneuh neupreh-preh sabe-sabe kamoe agam jak sanjong-sanjong droeneuh. Nyan ka hana buet laén cit. Hék deuh. Meusé lagèe Rasulullah kana, "Wahai Humaira," geuhôi deungon keulembutan, hayeue keudéh sanjongan Rasulullah. Wajar. Di Aisyah, Khadijah nyan luar biasa keu Rasulullah. 5 minét gohlom neuwoe Rasulullah, bagaimana watèe biasa neugisa, nyan ka susah peurumoh. Ya Allah, lindungilah suami lôn, ya Allah. Di mana musuh kubja, ya Allah, uroe nyoe nyang meumusuhi Rasulullah, ya Allah, selamatkan. Nyang meutentot peurumoh. Keu likot neudong lé ukeue, watèe deuh neukalon, woi pat rombongan para sahabat bersama Rasul, lega peurumoh-peurumoh nyang memang hai na beuet kan. Jadi tanyoe, hana geuwoe kai teungoh nam meugabuek teutan. Saboh uroe tanyong lé aneuk miet, "Mama, ayah hana geuwoe." "Yah kah dam jeuet geuprem dua malam lé geuwoe." "Man geupeue lé, keupeue nyan mama man kan nyan yah lôn, adak yah kah pih nyan." Nyang na geuteupeue teuh geuwoe keurija droe geuwoe. Péng-péng that. Kheun man, mama ka hanjeuet takheun keu ayah lagèe nyan. Kiban hanjeuet takheun, yoh hana gobnyan kukheun, nyoe na gobnyan cagèe talakèe peuleuet. Ka lheueh geutampo kèe lagèe beureusaha. Nyang keu nyan yah kah, geuji rok cukup doa-doa dan jeuet beugeuprim dua malam bèk geuwoe. Nyan model peurumoh neukira ju, nyan na peue takukuh lôn hana nampak geuji nyoe. Hei, takeurija i luwa hana teumé-teumé, rupanya ureueng inong nyang pakai meudoa kon-kon di rumoh. Doakan suami mi, bèk neupike droeneuh kamoe agam nyoe hana meuyum sagai. Watèe kheun, hayeue that droeneuh ureueng inong, kareuna kamoe agam lahé bak ureueng inong, nyang ka raya ulèe droeneuh takheun meunan. Hayeue that droeneuh ureueng inong, kareuna ie susu nyang kamoe jieb mandum bak droeneuh, baik aneuk inong atawa aneuk agam, gohlom tateumé lam seujarah bahwa aneuk bayi ipiep susu yah, berarti hayeue that droeneuh, nyang ka laén ju pikeran ureueng inong. Berarti hayeue tanyoe, hayeue tanyoe, nyang ka raya ulèe. Padahai umi, nyang bacut saya terangkan, watèe malam umi, nyoe rahsia. Nyoe lôn peugah bak droeneuh ureueng inong. Geujeuet bèk leupah-leupah su keu ureueng agam. Memang umi, memang. Kamoe terlahir daripada kandungan droeneuh ureueng inong, kandungan mulia. Droeneuh punya kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu benar. Tidak dipungkiri ya, tanyoe bèk tapeunafi nyan, memang atra memang meunan. Mandum geutanyoe lahé bak ma teuh. Nyan hana pat tapungkiri. Teutapi, kamoe watèe ubeut neubi susu lé droeneuh, alhamdulillah. Nyan hana pat kamoe pungkiri. Bèk lé inoe na ureueng agam menyusui na. Baroesa dihebohkan di India. Ya, di India ka meulayeue. Ureueng agam mumè, lôn ka lheueh lôn. Ngon ék jeuet ngon ko, ha, nyang kai peubuet jeuet keu. Ngon kiban cara bak jih, banyak neng balong lôn nampung. Hai lonceng mupok ngon lonceng, kiban cara mumè droeneuh? Ka aneh kan? Ka mumè. Kan gohlom pernah tadeungoe, gohlom pernah tadeungoe ada bayi menyusui kepada ayahnya, gohlom pernah. Teutap bak mai, hayeue, ummi. Tolong kita ingat sama-sama dan kita renungkan. Ie susu mi meutuah nyang teungoh neubi keu aneuk droeneuh. Nyan pane dasar ie susu nyan mi? Meunyoe teukeudi kamoe hana meujok péng beulanja, breueh han, eungkot han, ie tan, sapeue hana i rumoh, tho meunan. Teubiet susu nyan. Walaupun neujak bloe SGM keudeh neujak jieb, kon keunan jih, keudeh mandum. Maka jih pakon, susu nyang jiteubiet bak droeneuh mi, ha? Yo lôn lakée meu'ah, bék eunteuk sang-sang hana sopan haba lôn mi meutuah, adalah hasil keureuja kamoe mi meutuah. Maka jih watée malam, watée ka teungeut droeneuh bak saboh malam neupupura éh. Neupupura éh beuteungeut. Watée geuwoe suami ka geuéh sampéng droeneuh, itu coba kalian bangun, ya, ayah, ummi, neubeudôh. Watée ka neuéh suami droeneuh, neubalek paleuet jaroe ummi sigoe, sigoe mantong. Neubalek paleuet jaroe neukalon padum pat na keumbong ie, padum pat na crah paleuet nyoe. Coba taneukalon paleuet suami itu anda renungkan, siat mantong. Bék sang hana yum sagai kamoe agam kiban bak mita nafakah keu droeneuh idéh i luwa. Bék deungon cuman gara-gara kureueng nafakah, kureueng beulanja bak kamoe puwoe, sumpah seurapah neukheun keu kamoe agam. Peue neupike kamoe mangat that mita raseuki idéh i luwa? Na kamoe watée teungoh mukueh lueng na ngaki tunyok lé toke. Hai klo, keudéh lom kaku. Lagée engkong kamoe idéh i luwa, hana teupeue droeneuh. Na nyang pernah watée ka mukok padé, ha, jak kok padé kamoe jak tumpah. Isée arueng mi meutuwah, isée tuleueng. Na pernah kamoe watée woe jak peugah, "Ho teuma, isée tuleueng bak kukok padé." Kali taeu tanyoe bunoe 200 boh péng. Padum neuk isée tuleueng? Hai, sang dua neuk, neujak lom teungoh beuisée blah noe siblah teuk. Iban doa. Itu direnungkan ummi. Beurhat kamoe keurija. I kamoe watée lheueh keurija keuneuk woe, teuaat meungieng mata uroe. Hai, peurti-peurti nyang hana jeuem kan? Nyang na jeuem gét-gét kamoe meuseue jeuem lé teuka. Beupeudong ka. Ya Allah, ka poh 5. Sateuk ka ibeuet meugreb. Óh lheueh nyan ka tajak woe. Bunoe ipeugah lé ma namiet breueh hana, ceuplie tan, minyeuk makan hana, sira hana, sapeue tan. Ya Allah, pane péng. Nyan kamoe agam paleng susah, Umi. Maka hargailah jerih payah suami. Nyai kamoe meuleueng jaroe. Macam-macam, hai macam-macam ureueng. Ya Allah, bék lé neukareue, ya Allah, mata uroe, bék lé neukareue, ya Allah. Gohlom meuteumé raseuki keu lôn uroe nyoe keu siarée breueh, ya Allah. Ha, sayang keu aneuk peurumoh kamoe. Bahkan na suami uroe nyoe ngon gara-gara memenuhi kebutuhan istri dan anaknya sampai tinggai sembayang mi meutuwah. Kiban tanggong jaweueb kamoe ateueh droeneuh Umi. Ateueh droeneuh, ata droe mi lé kamoe, ata droeneuh dan ata aneuk miet. Bak untuk tapike memenuhi, yaitu kebutuhan droeneuh dan aneuk, kamoe sampai tinggai sembayang. Bagaimana kamoe akan menghadapi malaikat Mungkar Nangkir di alam barzakh ketika woe bak Allah? Cuma gara-gara droeneuh dan aneuk. Makanya nyoe tolong dijaga. Dan geutanyoe suami pun demikian. Nyoe taingat, buleuen Syakban hana treb lé. Bék lé tatamah dosa nyang kana. Oh, kita renungi, "Ya Allah, saya pernah menyakiti dan menyinggung perasaan suami, ya Allah." Nyoe neuwoe nyoe neucom bak teuôt neulakée amphon dosa. Dan bék neulakée amphon desya bak Allah, meunyoe lakoe ka lam ridha mi meutuwah. Neucom teuôt lakoe, neucom gaki lakoe, neupeugah bak lakoe, "Wahai suami lôn, han ék lôn theun mata uroe donya suami lôn. Kiban keuh seu-uem apui neuraka. Bék ngon gara-gara droeneuh teuseureh até keu lôn singoh geusumpom lôn lam neuraka. Hai suami lôn, neubuka paleuet jaroe, neuteurimong keumaafan, neubi keumaafan keu kamoe, keu lôn. Neupeumeu'ah kamoe istri, ya Allah. Kiranya apabila suami lôn ka geubi keumaafan, neubi keuampunan bak droeneuh." Jangan sampai terlambat, Umi meutuwah. Yang pertama, dosa kepada orang tua. Kedua, durhaka kepada suami. Durhaka kepada ureuëng chik dan suami, singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, neukheun lé Allah, "Nyan ata di gampông Sidomulyo, nyan ata na nyan peutreun." Neukheun lé malaikat, "Ya Allah, nyoe, nyan keudeuh nyang durhaka ngon lakoe, peugése lé, peugése. Nyan mantong durhaka ngon suami nyan, peugése lom." Óh lheueh nyan na lom ureuëng nyang durhaka, ureuëng nyang peukeukai droe dalam maksiet. Maksiet nyang hana pernah ék geuubah. Contoh, uroe nyoe judi meurajalela. Judi online. Chip scatter di Aceh marak that, bahkan na nyang ka jeuet keu bisnis. Na nyang ka jeuet keu bisnis meukat chip. Peubuet ka tapeubuet. Berbisnis dalam ladang nyang neupuwoe teuk ata nyan neubi ngat meudarah gapah keu aneuk peurumoh neuh, neubi peuen hareuem. Sadarlah wahai bansa lôn. Nyan neukalon, nyan meunyoe lagée lagu Teungku Muhajir bunoe. Le that ka ureuëng ka lalée ngon game Cina, peugah kan? Nyoe kan? Ureuëng ka lalée ngon game Cina. Meunyoe na apa nyang ulok-ulok, nyan teungoh sambong apa lagu nyan. Pakon han lalée lam game Cina, karena ureuëng Aceh pih hana geupeugét game. Ureuëng Aceh dum geupeugét game, tapi hana tem jak. Bai peugét game lé Cina, bloe HP, hana péng mutang pih jeuet keu game Cina. Game Aceh luar biasa, Teungku meutuwah, dayah, balai pengajian, nyan game Teungku meutuwah. Geupeurunoe tanyoe cara main game. Itu logikanya Teungku meutuwah, nyan lagée tamain game. Tapeulalée teuk nan bak beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet, peurunoe aneuk peurumoh, peurunoe masyarakat, peurunoe generasi Aceh, nyan keunan jalur tanyoe, kon jalur game-game Cina. Bék peugah ureuëng Aceh hana peugét game. Tolong ubah, droeneuh nyang berkekalan kepada kemaksiatan, mungkar. Nyan ingat ureuëng siang dua nyang berbahagia, termasuk geutanyoe nyang han geutueng amal ibadah pada malam nisfu Sya'ban. Nyan ingat. Dan le lom Teungku meutuwah meunyoe tatem peugah jai that lom. Ureuëng-ureuëng nyang peukeukai droe bak beumaksiet, ureuëng nyang jieb arak, nyang mabök, sabé, ganja, mantong na. Dum. Kon tajak fitnah. Ilôn ngon dua mata ka lheueh lôn kalon. Jai that ka reuloh ka bansa geutanyoe deungon mabök-mabök, leubeh-leubeh ngon judi, jeuet piôh. Bansa mulia bék lé dok ngon game, ngon judi. Apalagi nyoe buleuen mulia, bék sampai han geutueng amal ibadah geutanyoe eunteuk oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi sedih. Sedih teuh takalon di hadapan Allah amal-amal perbuatan geutanyoe, baik geutanyoe nyang durhaka kepada orang tua ataupun geutanyoe nyang durhaka kepada suami, peue neukheun lé Allah, "Hai malaikat, tapeusapat dan tapeutreun keudeh nyan." "Ya Allah, lôn peutreun bak soe?" "Peutreun! Bék taba keunoe di hadapan lôn, mereka masih durhaka kepada orang tua mereka, mereka masih durhaka kepada suami-suami mereka. Peutreun!" Tidak saya butuhkan amal perbuatan mereka yang masih terikat durhaka dan dosa kepada orang tua dan suami mereka. Geupeutreun lé Allah mi meutuwah. Geupeutreun lé Allah, oleh malaikat, amal perbuatan geutanyoe sabab han geutueng. Ketika watée jitreun amal nyan mi meutuwah antara langét ngon bumoe, bumi pun berseru, neukheun lé bumoe, "Hai malaikat, bék lé neupeutreun. Bék lé neupeutreun keunoe, wahai malaikat." Dum Allah nyang po kuasa seujagat alam han geutueng amal mereka nyang durhaka. Peulom kamoe bumoe, kamoe han teurimong cit, hinan peuduek. Bingong malaikat nyoe, ho kuba u ateueh peue kupeutreun u yup, peue u ateueh peue u yup. Ka keuh deungon izin Allah geugantung mi meutuwah antara langét dan bumoe, dalam riwayat geugantung lé Allah sampai pajan, sampai geutanyoe singoh tatunggée amal perbuatan teuh. Kecuali mereka-mereka yang bertaubat di jalan Allah, makanya masih ada waktu, bertaubatlah. Insya Allah, nyoe amal geutanyoe dengan sendirinya akan jiék keudeh dan geutuléh kembali oleh Allah dalam Lauhul Mahfud. Mi meutuwah yang berbahagia, jangan sampai timbul penyesalan, karena penyesalan itu biasa datang belakangan. Hari demi hari terus kita lanjutkan kehidupan. Jangan lupa atas kewajiban yang diperintahkan Allah Subhanahu wa Taala. Apabila ka troh malam nisfu, ilôn harapan mi, 10 jaroe teuh ulée, lakukanlah salat sunat tasbih. Bék salah peugah, bék salat sunat nisfu, hana sunat nisfu. Ya, bék tiap peugah tabarô lom kamoe manggom. Kiban cara tanis salat sunat nisfu? Meunyoe salat sunat nisfu itu tidak bisa dikerjakan di luar Sya'ban. Artinya dikhususkan kepada malam nisfu Sya'ban. Tapi nyoe adalah salat sunat tasbih. Di mana salat sunat tasbih itu boleh dikerjakan kapan saja. Pakon istimewa pada malam nisfu, hinanlah tanyoe Amal perbuatan ka meucatat di Lauhul Mahfuz, hana lé perbuatan dosa ka lheueh talakée meuáh mandum hinan teucatat. Maka jih salatlah sunat tasbih pada malam nisfu Sya'ban. Mi nyang meutuwah, geupeunan nisfu yaitu 15, berarti 15 teuk ukeue itamong buleuen suci Ramadan. Itamong buleuen suci Ramadan, mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Geutanyoe pun bék lé dawa hinoe i Aceh. Bék lé dawa. Walaupun le that keudeh, itanyoe nyang beurakon asai ini tamong malam 1 Ramadan, deungoe ultimatum atau keputusan daripada dayah Babus Salam Blang Blahdeh nyang ka biasa meunan. Teuma ada dari kalangan masyarakat yang bertanya kepada saya, "Teungku, Abu ka neuwoe bak Allah, kiban puasa nyoe?" Mantong lagée biasa, Teungku meutuwah. Mantong lagée biasa. Alhamdulillah, pimpinan Babus Salam Blang Blahdeh itu langsung dianugerahkan oleh Allahyarham Abu Tu kepada anak beliau, yaitu Tu Amat. Ha? Nanti kita akan mengambil tacok peunutôh bak beliau. Beliau kan atra geukarang keudroe geuh nyan bab-bab ru'yah, ru'yatul hilal, nyan kan atra geukarang-karang kan geujak tebak-tebak, Teungku meutuwah. Nyan alumni-alumni Blang Blahdeh siap lôn, karena lôn kon lôn beuet di Blang Blahdeh, Teungku. Bék enteuk paham. Ha? Bék ya peugah lôn sang-sang teuk lôn peugah-peugah Blang Blahdeh. Peue Teungku Putéh alumni Blang Blahdeh? Tidak. Lôn pernah lôn jak éh keunan 2010. Dua-dua malam teuk lôn jak lé. Tapi kon lôn beuet, beukarena Allah kon lôn beuet keunan. Bék timbul fitnah enteuk. Sayang kepada gurée-gurée lôn nyang mondok 12, 20 tahun, 24 thon geumondok. Lôn hana lôn jak beuet mondok di Blang Blahdeh. Lôn cok peunutôh dakwah, peue nyang lôn ragu dalam penyampaian, baik itu dari ilmu hadis atau ayat Al-Quran, lôn jak bak Abu lôn tanyong, mantong Allahyarham, mantong beliau. Makanya geutanyoe tetap tunduk kepada ulama tuha, hai nyang laén ulama cit, kon teuk jak peugah laén kon ulama. Tanyoe nyang biasa tacok peunutôh untuk ru'yatul hilal, tapreh keuputusan, enteuk na bak gurée-gurée geutanyoe BBS, Babus Salam Blang Blahdeh, itu akan geupeuteubiet saboh keuputusan bahwa malam nyoe ka deuh hilal. Karena tetap na baik di Lhoknga, di Banda Aceh atau di Lhokseumawe, di peue kheun Toto Binéh Laôt, permukaan-permukaan laut itu ada tim-tim yang meneropong akan lahirnya anak bulan atau ru'yah. Dan kan nyoe deuh hilal aneuk buleuen, nyan akan diumumkan. Yang penting bék lé dawa, bék lé saling memojokkan, saling menuduh, apalagi sampai jak kheun-kheun keu Abu, bék lé, Teungku meutuwah. Bék sampai kriket abah-abah deungon tahina ulama, neuiem mantong, neuikuti. Apa yang dianjurkan oleh ulama, ikuti. Oh, malam nyoe gohlom traweh, bék dawa. Oh, itanyoe nyang ka traweh taikot pemerintah, ikot aju, sembayang aju, bék neukheun-kheun lé. Kan tiep-tiep thon tadawa, tapi tiep thon tameudawa masalah traweh nyan. Enteuk neu watée ka toe-toe lom keuneuk nyambot Ramadan, nyan ka beredar lom. Nyang 8 kheun 20, nyang 20 kheun 8. Hai tepat-tepat. Kiamat donya han deuh. Talum di tanyoe kan. Nyoe nyang kheun 8 rakaat, ikheun keu 23. Nyang 23 kheun keu 8. 23 peugah pane na dalil sumbayang tarawih 8. Nyang kheun 8, nyan awaknyan dai peuna-peuna keudroe. Nyang korban pemuda-pemuda geutanyoe, nyoe bahaya. Bahaya nyoe. Ni kejadian. Lheueh neuteumé berita. Nyoe nyang beutôi sumbayang tarawih pukul 8, pukul 20 lé. Pat tapeugah kon bak balée, pat cit bak keudè kupi tapeugah. Duek-duek nyoe inan. Kebetulan tanyoe na hi teungku bacut dah. Song piah nyoe, han tajak keu piah tapi. Teungku, pajan nyang ka jadi? Nyan umum nyan. Nyan umum kejadian nyan. Nyan teungku pajan nyang ka jadi puasa? Hai, engkeu de bak kalender tanggai 23. Kan tapi i Blang Blahdeh ni hana keputusan gohlom. Kan jih laén. Main droen laén lom. Tapi kan? Tapi kan? Punca-punca karu sabe na maknanya. Pakon han taiem keudeh. Pajan penentuan Ramadan, uroe nyoe uroe mak meugang enteuk malam kalon bak HP droen nyang na media-media. Nyan keunan rot neumaén media bukan untuk ladang ghibah. Bék ladang untuk upat, caci maki, untuk menjatuhkan orang lain. Gunakanlah media untuk kepentingan-kepentingan nyang lagée nyoe. Bagaimana informasi di Blang Bladeh? Ka deuh hilal, ka deuh, peugét pengumuman. Tanggung jawab kepada geuchik, ha, atau perangkat desa. Buatlah pengumuman. Meunyoe lôn ideh bak teumpat droe lôn, na ceurobong ilôn saboh bak balée droe lôn. Nyan ampli lôn cetak keudroe lôn ubé raya. Hana peureulée deungoe lôn. Igob niet traweh, traweh hana lôn keu lôn. Keuneuk traweh, traweh ju i kah. Ilôn lagée nyan kana keuputusan bak Abu. Malam singoh geutanyoe traweh. Insya Allah, Abu. Nyan teumasok wasiat. Neuingat, mi meutuwah ayah yang berbahagia. Pernah saboh keutika, lheueh neukheun lé Abu, "Kuputéh, nyoe tajaga sunnah Rasulullah. Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Tajaga, nyoe sunnah, nyoe keumeunoe cara untuk tacok puasa. Kon deungon cara hisab, kon deungon cara tahitong, tapi deungon cara ru'yatul hilal. Nyoe tapeutheun, Kuputéh beuh, tapeutheun, kheun Abu. Insya Allah Abu lôn peutheun. Nyan watée nyan Abu ka sakét-sakét, mi meutuwah. Watée kamoe ka siap mandum, ka meunyebar, ka teubiet, puwoe informasi u gampông-gampông, tiba-tiba Abu ka teungeut. Ilôn lôn neuk lakée idin bak Abu, Abu ka teungeut. Lôn kheun bak ajudan nyang jaga Abu, "Ilôn lôn lakée idin ju Teungku Gurée, enteuk meunyoe jaga Abu, neupeugah ilôn na lôn lakée idin. Na lôn lakée idin, jadi lôn lak woe ju lak peugah nyoe." Gét peugah. Lôn beudôh lôn woe ju. Trok lôn u rumoh, teungoh lôn ék ateueh balée, keubeutulan ureuëng beuet bak geutanyoe teungoh geupreh keuputusan. Teungoh duek-duek meunan, neubel teuk lé ajudan Abu. Tring. Lôn beuet. "Assalamualaikum, Gurée." "Waalaikumsalam. Nyoe Abati keuneuk peugah haba ngon droeneuh." Abu. Ka hana teupeugah peugah haba dia ngon ulama. Deungon HP, ka habéh bahasa tasetel, kan? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Abu lôn nyang mulia," neukheun lé Abu. "Kuputéh, beuteuingat peusan lôn tuan, nyan cara tacok puasa sesuai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe gohlom deuh hilal, tanyoe malam singoh traweh." Lôn kheun, "Alhamdulillah, Abu. Saat nyoe lôn juga di hadapan Abu, ka lheueh lôn teurimong dan ka lheueh lôn sampaikan bak masyarakat geutanyoe, malam singoh geutanyoe traweh." "Alhamdulillah," neukheun lé Abu, "taingat Kuputéh beuh, tapeutheun sunnah nyoe, tapeugah bak ureuëng nyoe nyang beuet, tiyue peutheun sunnah. Meunyoe kon geutanyoe nyang beuet nyang peutheun sunnah, akan lahé ureuëng-ureuëng nyang peuhanco sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyoe sebagai wasiat-wasiat lôn sampaikan laju mi meutuwah. Karena rayeuk that hikmah, yaitu wasiat daripada alim ulama. Tujuan mereka ialah untuk menyatukan geutanyoe, bukan untuk mengkotak-kotakkan Aceh. Oh, lagée nyoe kana keuputusan, bék lé peugét keuputusan barô. Lagée nyan, kheun nyoe na itanyong bak geutanyoe, bék jak peusaléh-saléh droe lé. Bék meunyoe kon bak droe geutanyoe han sah, beu bak droe keuh. Ata gob kon mandum buyang nyoe ata droe ku, bék lé, nyan sifeuet-sifeuet ilahap ka jipinah. Bék sabe-sabe meukotak Aceh. Watée itanyong bak tanyoe keumeunoi ju. Preh keuputusan Blang Bladeh ju. "Teungku, pajan puasa?" Teupreh keuputusan Blang Bladeh. Ka hana dawa. Tapi ureuëng nyoe ka geupuasa ju lagée pemerintah Indonesia, ka geupuasa. Sang lôn han jeuet keudawa. Nyan masalah seumbahyang nyan cit, bék peugah-peugah bak keudè. Meunyoe hana muphom neujak bak gurée neujak tanyong. Ha? Na goe majelis taklim, ha? Pengajian Tastafi. Leubeh-leubeh di bak Masjid Agung. Menurut informasi, uroe Sabtu nyoe, yaitu Abu di Cot Trueng nyang seumeubeuet. Datangi, tanyakan kepada Abu. Nyoe, nyoe kiban Abu, nyoe, nyoe kiban Abu. Tanyong, bék neujak tanyong bak keudè kupi, pulang bak teungku pateun lagée droe ku. Itanyong nyoe, nyoe kiban pajan. Oh, na, pada tahu, kan tanggai 23 nyoe ka puasa. Ma awak nyoe, awak nyoe pun tadeungoe man. Mai droen tadeungoe. Ayo tayong-tayong balong, tadeungoe balong lah. Nyan ilham tian. Ideungoe lé awak nyang blah di. Teungku, nyang beutôi traweh tu. Traweh. Hai nyang biasa 23. Mang kana ureuëng nyoe na nyang seumbahyang lapan nyang bagi. Hai nyang lapan seumbahyang ju neupeu. Maka mi hana peue kan gata seumbahyang lapan, peue dah mita hék bak 23. Ikheun lé awak nyoe. Ideungoe lé ureuëng nyang beu-o seumbahyang blah deh. Ah, keu phon kon kacok. Phon keu kacok, 23, pike mangat that tadong seumbahyang 23. Keu kacok sit lapan nyan. Awak nyoe na mu'oh Jumat, ya tamah-tamah keurôi. Kam lain nyan. Ibeudôh apa Cong nyan, jak bak keudè laén. Meunyoe idéh bunoe na rapat. Padahai soe rapat ngon jih? Nyang keuempat tamah-tamah haba. Mampu rapat? Hai, deungon peutupat-peutupat masalah taraweh. Mampu? Hai, peue-peue. Ilôn awai kon maka jih keuh hantom kujak seumayang taraweh nyang keunyan, meuntang dawa. Na nyang peugah seumayang leupah na nyang 23. Nyoe kutanyong bak awak kah. Pat ka deungoe awak kah 23? Nyang itanyong bak ngon jih. Kon bak ureuëng beuet. Ikheun bak lé ngon jih meunoe. 23, engka tamah-tamah nyoe ke dari phone kon mangga kuteupeu mah nyoe peugah ke beuo tamah kujak yue deh. Magi banjara, ike kudeungoe idéh kon lapan padahai taraweh. Padum cit? Nam. Nyang ka meulai nyan. Kheun lé awak nyang teumé info phone bunoe. Man lapan pane, atai tamah lé awak nyan dua rakaat tu. Ibeudôh nyang Cong nyoe jak duek lom bak keudè blah déh. Ni kawoe. Idéh meunoe deungon peutupat-peutupat masalah rakaat taraweh. Mampu? Nyang keu na nyang peugah 23 kan? Pat di kana info lé, nyang kana info tanyoe lapan. Ike nyang keu kudeungoe-deungoe keudroe ku nam. Ideungoe lom lé apa keupluek laén. Nam, ya ke? Nyang dikit dijalok sipeuen. Kena kudeungoe-deungoe si peugah awak nyoe peue seubeuna jih, keu seumayang sa ju seumayang taraweh. Enteuk lé seumayang Isya peuet rakaat. Taduek ju siat salatut tarawih ju seumayang peuet rakaat ju, tapi ka seuleusai padahai. Peuet, peuet ma awak nyoe tamah-tamah keudroe. Beudôh lom keupluek nyoe ka dua rakaat. Beudôh nyang dua rakaat, kheun teuma sagoe jih. Keu jauh si hana tarawih, dek peuna-peuna lé awak nyoe ya. Padahai jipeuke beuo seumayang mandum teucék. Di ureuëng nyang peubuet seumbahyang 23 hana dawa, nyang peubuet lapan hana dawa. Nyang meudawa soe? Nyang geupeuteh hana seumbahyang. Sama lagée ureuëng meu'oh-'oh masalah kunut suboh. Engko mi hana kunut suboh, engko kiban cara. Sah seumbahyang. Hai seumbahyang sah. Karena nyan sunnah. Sunnah yang dikuatkan, atau nama sunat dikuatkan, apabila lupa, maka jih sujud sahwi. Oh, hana ti tasujud. Seumbahyang sah hana gét sempurna. Nyan mazhab droe teuh. Na mazhab nyang hana payah peukheun kunut. Tanyoe tadong rot mazhab jih. Watée hana kunut, ada hinoe kan jeuet cit, idéh pih jeuet cit. Nyang keu geukheun paléh peuet mazhab. Mazhab saboh tai jih. Na teuingat droeneuh watée jiundang ulama Aceh u Medan? Na teuingat droeneuh nyan awai that mantong arwah Abu Banten. Ilôn sampai malam singoh meunyoe teuingat, meunyoe teukeudi ba pikeran nyan lam seumbahyang, lam seumbahyang pih takhém, nyang ban lucu. Cit lucu, nyoe meunyoe lôn peugah meusti neukhém. Diundang ulama Aceh u Medan. Nyang undang soe? Peureté Wahabi. Awak raya-raya prak geunteut nyang janggot lhèe-lhèe mètè sapo na. Nyang peureté engkong nyan nyang undang Abu. Abu Banten mau dilawan. Awai kon ulama Aceh ka membuktikan ilmunya. Dong dek gede. Iprak haba awak nyan, ipeugah haba ka. Ka sijeuem iteungoh sapo. Awak nyan sabe peugah haba. Ulama dama, ulama tanyoe na geuyue peugah haba. Iyuak deungoe ata awak nyan peugah. Ya Abu Banten dan luasan kubu droeneuh nyan, ulama geutanyoe luar biasa. Pajoh ju boh-boh, boh limo, makanan nyang geupeuduek inan geukheun lé Abu Banten, nyoe nyang kana nyoe, ya haba jih peutak deungoe nyan. Pajoh ju boh-boh kayèe lé. Watèe kira-kira boh kayèe karab abéh, geukheun lé Abu Banten. Hai jak deungoe awak nyan peugah haba mandum kon, dari phon bismillah geukheun kon, mandum sampai abéh nyoe kon. Bagi banjara Abu. Meunoe geukheun lé Abu. Nyoe awak kah sabe-sabe peugah haba, awak lôn ka hana peugah haba meunoe kon. Dan awak lôn hana peureulèe keuneuk peugah haba, ka lheueh kudeungoe haba awak kah kon mandum geukheun lé Abu Banten. Nyoe keuneuk tanyong bak awak kah, seubeuna jih awak kah bermazhab mazhab peue ilèe? Kheun lé Wahabi. Ya kan, mazhab itu kan banyak. Mazhab itu banyak dia. Cuman yang diakui itu kan ada empat mazhab. Yang pertama Hambali, Hambali lah. Kalau kedua Maliki, ya Maliki lah. Kalau Hanafi, Hanafi lah. Oh, kalian Syafi'i, Syafi'i lah. Gitu Abu Banten. Kalau Yahudi, Yahudi lah. Seungab Wahabi geuteupeuleueh lampu. Geubeudôh ju Abu Banten, "Jak woe, kutek deungoe ceuramah jih, ceuramah droe teuh hai deungoe, jak woe." Nyang geubeudôh KO awak nyan. Maka jih nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, sabe keudroe teubukompak teumakot gob. Bèk lé ciptakan hal-hal baru di Aceh nyang na menjadi centang perenang geutanyoe permusuhan antara alim ulama dan masyarakat, leubeh-leubeh geutanyoe nyang seuôn-seuôn kupiah. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, lanjut masalah salat taraweh. Umi, sigohlom tasalat taraweh, umi meutuwah, ayah nyang berbahagia, bacut lôn tuan himbau kepada masyarakat nyang na keudè-keudè kupi, nyan dak jeuet, keudè kupi beuneutôb, nyan meunyoe lheueh salat mugreb sibèk lé neubuka. Watèe singkat that. Memang geutanyoe kadang-kadang di Aceh salah kaprah. Kadang-kadang peraturan yang kita jalankan di Aceh itu salah kaprah, salah menentukan. Boh lôn tanyong bak droeneuh, dalam Islam, watée trok watée seumayang na geuyue tôb keudée? Nan jaweueb. Nya, ka na ureuëng carông sidroe. Na sidroe teuk, na sidroe teuk. Di Aceh lôn tanyong bak droeneuh, kental that Islam. Dalam Islam ketika trok watée sembayang, apapun sembayang, na geuyue tôb keudée? Ha? Hana geuyue tôb. Man sembayang Jumat Teungku, hana geuyue tôb. Pakon cit tatôb, gohlom idong huköm Islam, mantong merajalela pancuri, maka jih tatôb. Dalam Islam, itamong watée sembayang hana payah tôb keudée, hana payah tôb keudée, aneuk ingat. Boh jinoe keudée neutôb, ureuëng lam keudée main chip nyan peue tapeukeureuja. Kon gét bék tatôb, hai jeuet tu ureuëng lam keudée. Man Teungku kiban cara ijak pancuri. Na ureuëng inong meuah, meuah umi, ureuëng inong nyang troh halangan ka hanjeuet keu seumayang, yue sangak bak keudée meudua droe. Nyang meunan cara metode. Nyoe watée Jumat takalon cukup reuloh ka geutanyoe, baik pemuda-pemuda, tapi kon pemuda gampông tanyoe. Pemuda gampông Langét Pertama deh. Lam keudée meusak karak ureuëng, pintoe keudée tôb. Wifi udeb. Nyoe adalah salah satu metode gambaran. Hana pun ngieng-ngieng teulon. Nyoe neuteumé rasa nyoe, ayôn-ayôn gratis. Nyang ka geuayôn lé Allah Taala Turki. Ha? Nyang geuayôn na peureulée, peureulée, meunyoe peureulée jalankan laju. Keumaksiatan jalan terus, ibadah peukureueng, keu ulama neupeubeungéh droeneuh, óh lheueh nyan keu ureuëng saleh neubeunci, neuhina, neupeubuet laju puang galak. Allah tidak akan tinggal diam bagi geutanyoe orang Aceh, leubeh-leubeh untuk menyia-nyiakan akan ilmu pengetahuan agama. Ureuëng syiek lôn, jagalah aneuëk-aneuëk geutanyoe. Buleuen suci Ramadan akan datang nyoe, ureuëng bék na lam keudée. Kon tôb keudée, ureuëng bék na lam keudée. Bék na ureuëng lam keudée. Seupôt, poh padum buka keudée, ibang asa. Nyang peraturan dalam Islam, kub lagak. Geubang asa, ka meulai. Buka keudée siat, peuseuuem kupi-kupi, karena geutanyoe na nyang hana keunong kupi pi enteuk reuneng kan, beuna kupi meudua neuk. Buka puasa juga demikian. Ha? Lheueh buka puasa, umi, ayah, sabe-sabe neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe dalam dakwah, makanan tolong diatur. Lam puasa, makanan atur. Bék neusak, bak tanyoe. Tanyoe buka puasa mi, meunyoe hinoe, meuah, saya bukan menghina beuh, bék teuntang kalau hina droeneuh. Hai inoe lagak that tower pun lagak-lagak kan. Hai 4G inoe teubiet. 4G. Arti jih lagak. Na saboh daerah di Aceh bak lôn pidato kan, bék laan 4G, 1G hana. Meusinyal that. Lôn kheun bak peurangkat gampông, teulat that merdeka daerah droeneuh. Tower-tower lheueh hana teukrek. Neupeugah bak awak Telkom nyang ka itak iklan teuk nyoe glöng inoe that. Hana can dayah gampông droeneuh, hana tueng info. Meunyoe teukeudi prang inoe, mi teupeue tan lé gob maté teuh mandum, soe meuseumiyueb teuh tan. Nyoe alhamdulillah mantong 4G, artinya kan mantong maju. Mi lôn keuneuk tanyong mi meuseujid bak droeneuh inoe. Meunyoe buka puasa, peugangan, ha? Atau patokan geutanyoe buka puasa ngon peue inoe? Enggak, maksudnya kan dia kan ada semacam serune. Na muphom serune na? Kan kadang kamoe kota bacut tu hana ka laén bahasa na noh ni kan. Bahasa kadang kamoe lawok ngon sambai bina tu. Inoe watée buka puasa ngon nyoe su serune? Kon, ngon peue cit? Ngon tambo, alhamdulillah ya Allah. Meunyoe na nyang hana neupaké lé neubi keu lôn saboh tambo. Nyoe serius. Di mana lôn pidato di Aceh, pat nyang na tambo hana neupaké, cok keu lôn saboh. Lagée istilah bunoe lôn peugah masalah ru'yatul hilal kana? Karena lôn peugah cerobong lôn saboh. Ha? Keupeue? Asai geukheun lé Abu, malam nyoe teungoh tarawih, nyan lôn pudeb jumik ngon gét raya. Salatut tarawih rahimakumullah. Dikheun lé gob, "Peue ka putéh, ka pungo, bah bu pungo keudeh." Nyan model tu. Nyan keuh nyan na tambo keuh nyan cit lôn malam uroe raya keuh nyan cit. Walaupun yak tham lagée menteri lah broh ureuëng nyan keunan. Oh, tidak boleh takbir. Ilham. Nyan cit neutham takbir lagée neuteubiet dalam Islam kalimat nyan. Allah memerintahkan untuk takbir, tanyoe tatham takbir. Maka jih lôn dua uroe teuk nyang beungéh-beungéh keu lôn bék lé neuundang dakwah. Sabab lôn kon lôn preh neuundang dakwah kon. Lôn ka lôn lakée idin bak Abu tu, lôn Abu mantong warah alhamdulillah Abu, tapi lôn na pungo bék. Meunyoe warah lôn han lé pakèk lé awak nyoe, singoh pungo nyan akan lôn pakèk, Bu. Meukeupeu pungo? Meunoe, meunyoe ngon warah diundang dakwah, Bu. Lôn dijatuhkan lé awak nyoe bèk lé dakwah lôn menyampaikan kebenaran, kana teupèh ngon kanot bu awak nyan. Singoh Abu, han lôn teurimong lé undangan dakwah. Kiban cit, lôn mita becak saboh ngon raya, peuék loudspeaker, peuék sound, kuah dakwah kèe pat-pat na ureueng. Nyoe, nyan trok ilap broh nyan, nanti watèe deungieng singoh bèk neukheun-kheun kuputéh keu pungo. Bèk. Bèk neukheun nyang inan trok keunan ureueng chik lôn. Lôn hana peureulèe tahu. Ultimatum, ultimatum, walaupun daripada pejabat pemerintah, kalau berlawanan dengan syariat, keupeue ya teuh keu pemerintah? Tapeugah bak payong, bèk tanyoe pih bèk im, nyang na ileumèe nyang ka geujok lé Allah, walaupun kepala pemerintah sekalipun yang mengumumkan, kita dilarang takbir. Katanyong bak jih, ngon takbir peue meutamah maté ureueng? Kureueng ureueng maté ngon takbir karena peunyakét, ya keu takbir. Meunyoe kah tham takbir, berarti kah peunyakét. Meunan na ureueng beuhe peugah. Nyan kuasai ata nyan, nyan. Ukeue nyoe macam-macam. Anteuk kai peugah nyoe hanjeuet lom, jih hanjeuet, tetap jalankan ureueng chik meutuah. Tapi meunyoe buka puasa ngon tambu, Umi, nyan luar biasa. Lôn nyang keuneuk sampaikan biu. Buka puasa, Umi, kon ngon su seurune. Nyoe tip dakwah lôn peugah tanyoe. Su seurune keunan? Gesu moto ambulan. Wuuu. Iblih manyong. Ka buka puasa. Nyang model saboh teuk pengumuman, na cit pengumuman di meunasah. Teungku Imum, nyang buka puasa di meunasah. Hinoe na buka puasa di meunasah, Pak Haji? Nah, alhamdulillah. Memang meunyoe bak eumpeuen hana keundu masyarakat, peue ya. Masyarakat, ya kan? Nyan teuh kadang-kadang buleuen Ramadan teuh kan ka peugah rapat. Peugah rapat pih tambu. Kepada masyarakat, kumpul u meunasah tapeugah rapat menyambut bulan suci Ramadan. Sapa ureueng nyang bak rapat hana bahas laén, tetap masalah eumpeuen. Kon bak droeneuh di mana saja. Bak lôn lagèe nyan cit. Artinya, untuk padum droe taundang teungku untuk imum taraweh, padum droe teungku untuk tayue ceramah, soe-soe teungku taundang. Óh lheueh nyan buka puasa, padum droe masyarakat geutanyoe, lam siuroe, padum droe ié. Kan nyan pembahasan. Watèe ka abéh pembahasan nyan mandum, ka itamong buleuen Ramadan. Na nyang model ureueng puasa, rudah i babah, ho nyang ija rudah i babah, uncum, uncum, uncum. Babah ka tho bibi ka lagèe aspal keunoe uroe. Ho nyang ija nyan, hana peureulèe uncum, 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 rudah saja. Teuka pun meurudah sabe kupuasa. Mai kian puasa? Cit beuhi ureueng puasa tameurudah sabe-sabe peue tapeugah keureuja. Bèk lagèe terpaksa lah. Nah, nyang model ureueng dubi-dubi kan. Pajan beudôh sigoe, watèe ka jeuet buka. Gak pugoe lé mak, "Ai, ka beudôh, ka beudôh. Bèk ilèe, mak. Ka beudôh. Bèk ilèe, tateuk. Oh, tateuk ka buka. Oh, ka buka. Nyang keu nyan nyang kupreh, ka." Na model éh, memang éh nyan ibadat dalam buleuen Ramadan. Tapi, meunyoe takalon ngon keulakuan keujadian uroe nyoe di Aceh, leubeh gèt i rumoh teuma-teuma bèk meutateubiet. Hék, neukalon umi meutuah ayah yang berbahagia, pajan phon tatheun 12 jeuem. Tatheun daripada makan dan minum, pandangan, pendengaran, bandum ucapan lidah, mandum tajaga supaya tidak membatalkan akan pahala puasa. Dari poh padum? Dari poh 5 beungoh. Lagèe nyan imsak, seumayang suboh ka mulai tatheun. Hana teubiet-teubiet nyan. Nyoe neukalon nyoe keu lôn peugah peukon. Tatheun di rumoh. Hana teubiet-teubiet. Geutanyong lé ma aneuk miet, "Ayah, hana teubiet uroe nyoe, Yah?" "Nan deungoe dakwah meulayang ban kuputéh, bèk sampai reuloh pahala puasa. Gèt i rumoh mantong lagèe nyoe." Oh, ka gèt meunyoe meunan ayah tajaga puasa sama-sama. Kon cuman puasa zahir, batin juga kita jaga. Bukan hanya takut akan bateue puasa, bateue atau reuloh pahala kita baca, kita jaga. Oh, insya Allah. Jaga tu. Tajaga itamong watèe leuhô geupugoe. Indah that, lagak that nyan. Ayah, neubeudôh, nyoe ka ibang leuhô. Oh, ka gèt, neubeudôh ayah, tueng seumbahyang, pakat sinyak, seumbahyang berjamaah. Óh lheueh nyan istirahat, maén-maén, peumaén aneuk miet, itamong asar, salat, lheueh asar maén-maén siat, ka poh 6. Nyan ka poh 6 geukheun lé ma aneuk miet, "Ayah, ngon peue tabuka puasa uroe nyoe?" "Peue-peue nyang na jeuet." "Keubeutulan ayah sapeue tan." "Bang kiban cara, neuteubiet droeneuh ayah bak keudè. Neuteubiet neujak bloe ju cagruk BO eunteuk, mimi alat kacang BO, awak nyoe galak that alat kacang. Atau neubloe jih leumang. Leumang nyang gèt that nyan, peulom nyang han tem beudôh jeuet tapugong ngon leumang, bam. Neubloe lom beuet teupeu. Itanyoe hana sadar kan? Tacok honda tabeurangkat, tajak bloe makanan. Brrrr. Paih troh bak pasai takalon ureueng meukat. Alhamdulillah, inan buka puasa na tadi. Nyoe, nyan hana pun anggap sepele nyan. Ureueng inong kok canggih-canggih ka di Aceh, thon tinggi nyan, thon Israel di dibi. Nyang model pakai jilbab nyang bak takue kuta keunoe. Nyang atra lagèe parabola deuh meunan hana kira ni. Nyoe teuh meunoe kan ka gasa babah. Oh, gasa dah. Kon gasa buet. Itu nyok lé buet meugasa dah ba. Boh jinoe jilbab neupakai nyoe neukuwin keunoe keupeue? Hah? Meuteu'oh neujak peuleumah bak gob lah lôn na, man peurumoh nyan tan. Reuloh pahala-pahala puasa gob nyan. Nyang leubeh-leubeh nyang mumè-mumè nyan, maaf. Ha? Bèk neujak teng-teng lé nyang boh-boh labu tanoh i rumoh deh. Kok sakét até. Itanyoe na sigoe-goe hawa teuéh bandong lah. Ya? Ai lôn teumasuk jih. Jak ngon honda peumaén mi sigoe-goe tabloe éh bandong. Gohlom trok u keudè ka bateue pahala puasa nyan. Lheuh kiban cara geumeungui. Hai, maaf, maaf. Nyoe sering si lôn sampaikan lam dakwah, Umi. Ya. Nyoe ka jeuet, nyoe ka jeuet, nyoe ka jeuet teupeugah nyoe, 12 tahun ke atas na puléh. Aneuk mi ka cirit. Nyan tateubiet bak pasai Umi meutuah. Pakon han tatu? Ha? Ileumèe nèk tu tanyoe jameun nyan. Ha? Dunek-dunek tanyoe jameun kiban sopan, kiban akhlak, geujaga that nyan. Geuteubiet ôt nan geutôp. Uroe nyoe nyang dara-dara budok dum, lheuh pai teubiet dum nyan, lheuh lam kalkulator, lheuh lam komputer teubiet. Dikeunong bajèe tidur, bajèe piyama nyan. Iluweue, i bajèe-bajèe éh nyan. Pruet ka buliet meunoe gèt beuleubue tanoh. Duek i likot honda lakoe, i lakoe pi mangen. Drrrr, teubiet u kota. Nyan dijak meunoe, "Abang, nyan padum?" Nyan beuneupatéh. Beusaléh that jih ureueng meukat, mata teutap keunoe. I gob mandum peunasaran ngon atra nyan. Walaupun tanyoe peurumoh droe na cit. Nyang keu nyan Iblih. Kok hayeue Iblih? Oh, malagak that kakak nyan. Ka tahe di nyoe. Geukheun lé kak nyan, "Bang, nyan padum?" Beurangkaduem jeuet nyan padum. Lé kak nyan, "Hai, peue nyang tanyong nyoe padum? Nyoe hana peureulèe teudum, droeneuh ka geuteudum lé lakoe lôn." Kiban hai tanyong, tanyong pih ka tadè. Lagèe tanyong meukat bulan that droeneuh, kan ka tadè-adè na. Ijak gob tanyong padum. Ya wajar ka adè. Mai tanyong meunyoe ka tadè, tanyong lé gob bèk beungèh peugah. 6 buleuen baroe. Oh, berarti 2 buleuen seungoh teuk. Adab hana lé. Pakaian tolong dijaga, karena pakaian syar'i ini nuansanya nuansa Israel ya. Pakaian sagai syar'i, tapi nuansanya itu tidak menunjukkan syar'i yang secara Islam. Oh, syar'i. Jinoe neubloe bajèe Umi. Nyoe payah tapeugah babeh Meulayu. Neubloe bajèe syar'i kan? Na pernah ureueng geubloe bajèe longgar? Hana. Mandum nyang pas geubloe, beutarek, beukeutat, beudeuh meunoe lom. Nyan meunyoe model, meu'ah, nyoe meu'ah, bèk enteuk ka gasa, dah hana sopan sagai. Pan, nyoe peureulèe tapeugah babeh sabab. Nyoe model-model meunan keutat. Nyoe kira-kira ureueng inong nyang dapu-dapu benan nyang buah bang. Watèe geujak siteungoh geugoyang. Nyai kamoe-kamoe nyang seuôn-seuôn kupiah lah kan, bèk takheun teungku, enteuk keunong teungku-teungku laén. I kamoe-kamoe nyoe. Tem seuôn kupiah meunoe tajak ngon muslihah keudéh. Ban keunong lagèe nyan, ya Allah, nyang kupiah hana ithèe balek keudroe meunoe. Nyan beuneupatéh lôn, beuneupatéh kan? Meunyoe sempat keujadian ka neurumpok kalon meunan, yang pertama itu dimaafkan oleh Allah. Kenapa? Kita punya iman. Pancaran imanlah yang mengalihkan pandangan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Watèe jeuet takalon phon, "Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Karim, ya Allah." Ikheun lé aneuk miet likot, dai dia aneuk miet nyoe cerita jih kan. Ikheun lé aneuk miet, "Ayah, neueu ukeue ayah, hanjeuet ikeue nyak razia zebra cross, zebra teungoh meulhon. Nyoe nyak meunyoe brat kukalon ikeue takot itrom kèe lé zebra nyoe, ka ingkah." Tapi meunyoe neubalek sigoe teuk neueu, meunyoe teukeudi na cindoi blah nan neukheun ju bang bi cindoi saboh glah. Hana payah peuteun lé, hana lé puasa, pahala-pahala ka reulée inan. Nyoe hinoe bahaya that. Nyang beuklam, meunyoe 12 jeuem tatheun puasa, 11 jeuem poh 6 tateubiet ka teupeuro pahala puasa. Itu ingat, dari pandangan mata. daripada lidah. Nyoe media-media tolong digunakan sebaik mungkin, jangan sampai geutanyoe hadir dalam tempat-tempat ghibah, membicarakan saudara teuh. Bék sampai ngon gara-gara nyan luntur pahala puasa. Oh, hana meucéh uroe teungku, malam. Walaupun geutanyoe ka tabuka puasa itu tolong dijaga. Ureuëng syiek nyang meutuah. Buka puasa tabalek lom. Kon ngon su suruné. Kon ngon su tambu, meunyoe hinoe tambu. Kon ngon imsakiah. Kon ngon jeuem pulom. Kabeh. Man teungku keupeue sit jeuem? Keupeue sit su suruné? Ha? Keupeue sit su tambu? Keupeue imsakiah? Itu adalah sebagai alat. Alat untuk meyakinkan bahwa geutanyoe ka trok watée buka puasa, umi meutuah. Contoh meunoe, umi. Imusu tambu. Nyoe ka teungoh tapreh-preh bak meja makan. Mandum teungoh duek-duek, watée beucuteuk. Tiba-tiba, ka buka puasa. Nyan han sah buka puasa. Ma ék nyoe teungku, nyoe. Ngak sah kiban. Aturan dalam Islam, buka puasa bukan dengan bunyi-bunyian sesuatu. Bukan dengan penentuan-penentuan sesuatu. Buka puasa secara Islam itu ditentukan oleh yakinnya hati bahwa terbenamnya matahari, tiba waktu untuk berbuka puasa. Maka umi, bukan salah tambu, kon salah su suruné, kon salah jeuem, dan kon salah imsakiah. Akan tetapi, ketentuan buka puasa dengan yakin. Ngaju, oi musu suruné umpamanya. Tapi hana neupeuyakin bak até, bak suruné. Lôn khawatir, lôn khawatir. Maka jih Islam itu mengatur seindah mungkin. Meunyoe kamoe idéh Bireuen, nyan bahaya that meunyoe ngon suruné. Itanyoe kan, kan hana tateupeue, kan hana tateupeue. Kadang-kadang tuwoe. Karena buka puasa itu yakin até, ka yakin, su suruné tadeungoe ju. Meunyoe hana tapeuyakin bak até. Nyoe keumbali ureuëng buka puasa i meunasah. Saya karab buka puasa i meunasah. Kon meutamon ureuëng, tamon keunan. Nyang hana lam keulawan nyan soe? Nyang hana duek lam keulawan nyan soe? Bileue. Nyang bileue meunasah teutap hai biduek nyan. Kiban cit, nyang peurtama jaga imusu suruné, nyang keudua jaga watée azan. Nyang keu nyan ipeujra bileue teuh. Ibileue ka keu dang-dang tu. Keu lewat nyoe teungoh duek-duek. Ah, bileue, hai meusu. Hai, golom. Hinan neudong pane meusu. Idéh, ikeue meunasah. Ajak bileue deh, dang-dang tu, ngi-ngi. Keu lewat nyoe deh. Hai bileue treb that agoe. Ada treb kong-kong keu peumusu. Keu pih kudeungoe-deungoe gob tu. Kudeungoe-deungoe bileue. Imusu rupanya. Tu. Han geureumpok plueng jak peugah. Ka, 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 buka, ka, buka. I ureuëng nyoe idéh bunoe kon, ka cok uroe kon, ka deuk geuh. Bismillah, han teuputong. Rupanya teungoh geutakat, mandum teungoh geutampo-tampo, rot keu meulasah lewat ambulan puwoe manyét rupanya. Wih. Nyan kan carông that Islam teuga tu. Bék neuberpegang kepada suara-suara yang menentukan buka puasa kon hinan. Tanyong bak até, watée ka imusu suru-suruné, hati tidak mungkin berbohong. Nyan ingat. Dumpeue jeuet tapeugah ngon lisan, tapi tanyakan kembali pada hati nurani geutanyoe. Até tidak tetap hai tem. Lagée contoh, ureuëng peuyakin ureuëng na. Ci neujieb ie sira nyoe siat dua neuk, na masén, meunyoe masén hana bi péng. Ie laôt cok. Ie laôt. Soe nyang peugah masén hana meurumpok péng. Kajieb jih keunoe, keu kupeugah tabeue jih deungon teumé péng. Tabeue ie lidah kan, tapi até tanyoe saatnya imusu, masén ie. Nyan até tidak mungkin berbohong. Maka tanyong bak até. Neudeungoe ju su suruné, neutanyong bak até. Yakin até ka tôp mata uroe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Hana peue karat-karat tadi. Nyang peuen sikatra geutanyoe hai coy gob. Bék tantang geutanyoe hana teumé reumpeuek, kai reumpeuek, hana payah. Daleh pih buka puasa kon untuk tapajoh droe nan sekedar ngon teumé pahala. Alian berdoa bék dua. Nyang peureulée yakin hati. Nyoe ingat, yakin hati. Dan kepada ayah-ayah, para pemuda, nyoe tanyoe bék neujadikan ladang keurija droe. Droeneuh yakin hati rupanya. Nyan keuh baru beres pendakwah. Beureukan neupeugah lé meunyoe. Beureukan nyoe hana tu turun, bèk buka. Keuh preh, nyan karab maté buku preh keuh. Pokoknya yakin hati nyoe baru paih dakwah meunyoe. Sehingga itanyoe hai sigoe-goe, peugah kulak boh drin. Kulak boh drin nyoe teungoh puasa piôh syara, tiap apa tak kisah tak jingeuk lé kamu sama belum. Kok hayeue bèe. Pulang dari bunoe beungoh hana tapajoh teupui nyoe, ka meuteun, pruet cukôp hayeue ka. Bèk ôk bèe boh drin, alah. Lagèe that ngon nyang ka masak mai. Gohlom, gohlom tapluek pih. Trép that. Ka dak nyoe ka masak gohlom buka kiban cara. Ka neusaba lah siat. Saba tanyoe. Kurang ka 4.30. Ijak suami geutanyoe. Hai mai ka jeuet tapajoh. Hai, gohlom buka. Na geupeugah bak dakwah lé teungku malam nyan, asai yakin até ka jeuet buka. Ikei ka yakin ka jeuet buka. Nyan ladang-ladang reuloh. Nyan ladang reuloh. Maka yakin até, keupeue cit imsakiyah takalon. Oh imsakiyah, poh 16.38, oh 18.37 umpamanya. Takalon bak jeuem. Oh 18.37. Berarti karab. Siat teuk imusu seurunet tanyong bak yakin até, maka berbukalah. Ummi, berbuka bacut mantong sekedar tanyoe bèk sampai tinggai sembayang. Na ureueng nyang tanyong bak lôn. Tapi bèk gli-gli deungoe, bèk gli-gli. Kon tapeugah haba kuto mi meutuah. Itanyong lé ureueng nyang tanyong, "Teungku, meunyoe tabuka puasa ngon atra nyan, ina sah?" Bèk gli-gli nyoe, hai pertanyaan. Meunyoe hana lôn peugah malam nyoe, meunyoe lôn tanyong bak droeneuh kan teupeujaweueb teuk. Na ureueng nyan. Ka meunoe sabat geuh na geudeungoe-deungoe sejarah Saidina Ali, Saidina Ali ngon Fatimah itu pernah buka puasa geuh nyan langsung. Langsung na. Mam beukeujeut meunan teungku, hai Saidina Ali hana saboh na i rumoh kan? Makanan tan. Ié kadang-kadang hana nyang mamèh-mamèh, kana sunnah nyang mamèh-mamèh lé. Supaya ngat kontak kembali, ngat bekerja kembali urat-urat nyoe kan. Sunnah nyang mamèh-mamèh, boh kayèe, ié teh, ié cap peutông jeuet nyan. Mam nyoe hana sempurna lagèe Saidina Ali, meuseu kan, "Allahumma laka sumtu ju, Allahumma jannibni minasyaitan" ju na nyan. Nyang ka keunan ju, lewat nyoe mai jeuet, teungku, jeuet, jeuet, jeuet. Cuma pertanyaan kan, bèk neujak peusabe puk lagèe Saidina Ali droeneuh. Nyang beda, ini hana ié laén. Meunyoe teukeudi hana ngon buka puasa, barangkapat ureueng meukat takheun, "Bang, na keumudahan saboh pluek, Bang, hana ngon buka puasa. Daripada aku buka puasa ngon jih tu." Geubi, padahai geutanyoe geubi. Man meuseu bèk teungku. Lôn dumpeue na, dumpeue na. Indomie caluek na, aneuk gelang kaleng na, dumpeue na makanan. Tapi hawa keunoe Allahumma laka sumtu ngon nyan kiban. Hai, nyan bèk bagah-bagah that tajaweueb jeuet pih nyoe. Awak nyoe si preh-preh beujeuet. Hai jeuet, huköm jeuet, jeuet bak huköm ilèe. Ha? Cuma takalon tanyoe kalon Saidina Ali lah. Saidina Ali 'oh lheueh berhubungan suami istri ya, kita dapat syarah ju. Hubungan suami istri buka puasa langsung ngon atra nyan. Saidina Ali langsung beudôh, langsung manoe. Manoe hadas besar, laju kembali dan sempat berjamaah salat maghrib itu dengan Fatimah, luar biasa. Dan bahkan lheueh salat nyoe teumé meuratéb, teumé meudoa lom. Dan gohlom ibang Isya gobnyan ka beurangkat untuk salat berjamaah lom, sambung ngon tarawih lom. Coba apa, pertanyakan atau tanyakan kepada diri geutanyoe. Apabila tabuka puasa geutanyoe ngon atra nyan tu, nyan kira-kira nam teumé meunoe? Nanti ke abah tanyoe, satu, satu. Bèk ilèe tarawih nyang 23, meugreb lhèe rakaat nampak cok lé nyan. Ya, jih han sesuai, tapi kalau ék taseumike trok keunan, itu boleh. Ya, meunan huköm ureueng syik meutuah nyang berbahagia, makanan bèk le-le that, sekadar ék taibadat. Marilah sama-sama ureueng syik lôn tasambot buleuen suci Ramadan dengan penuh keikhlasan, dengan rasa iman dan keikhlasan kepada Allah. Maka apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Dengan penuh keikhlasan geutanyoe menyambut buleuen suci Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan geupeuampon desya-desya geutanyoe ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia. Dosa-dosa yang telah lalu itu diampunkan oleh Allah karena senang hati geutanyoe untuk masuk kepada buleuen suci Ramadan. Kepada adik-adik lôn, inoe bacut lôn peugah sesuatu itu untuk bahan pertimbangan, bahan pertimbangan. Nyoe coba kita renungkan kembali. Lôn keumeuk tanyong, di Aceh padum boh dayah rayeuk? Di Aceh. Taroklah limong boh mantong, bèk lôn peugah leubeh. Di Aceh, dayah rayeuk limong boh mantong. Nyoe taitong leubeh, tapi limong boh. Taroklah saboh-saboh dayah na santri 5.000, na santri 7.000, na santri 10.000. Pesantren ya, dayah. Ya kan? Artinya kalau limong boh pesantren, bèk tujoh, bèk nam, 5.000 mantong saboh dayah, kali limong padum jumlah santri? Padum? Hai, limong kali limong padum? Nyan coba bayangkan, watèe trok buleuen suci Ramadhan, meunyoe santri-santri setiap dayah iwoe rata gampông mandum ureueng syiek lôn, dan mandum santri-santri memenuhi meunasah, lôn tanyong bak droeneuh, lôt meunasah? Lôt meunasah? Pakon tiep-tiep Ramadhan, meunyoe na santri-santri lam saboh meunasah, lhèe droe, dua droe, sidroe singoh? Pakon? Laén ho. Bukan pembicaraan saya atau penyampaian saya ingin menyudutkan dayah, tidak. Artinya, itanyoe uroe nyoe tajak lam dayah tajak beuet, nyan peue untuk meurunoe keu carông baca kitab atau untuk belajar untuk mengamalkan bagi diri geutanyoe? Pakon tatawoe dayah hai tapeuramé meunasah? Oke lah, masyarakat geutanyoe kan banyak nyang awam, jiôh daripada tempat menimba ilmu pengetahuan agama. Geutanyoe nyang ka muphom. Tanyoe ureueng dayah tatawoe pakon hana rôh geutanyoe bak meunasah? Tanyakan pada diri geutanyoe maséng-maséng. Peue buet geutanyoe bak dayah? Ka tabeuet, ka tamuphom, makanya nyoe saboh kekurangan dan kemunduran di kalangan-kalangan santri-santri Aceh pada umumnya. Tanyoe lé tateupeue keudroe hai damai, jago untuk peugah keu gob saja. Tapeugah nyoe teungku hanjeuet begini, hanjeuet begitu, nyoe neujak u meunasah tapeuramé seumayang, droe keu tandeuh. Seharusnya kita para santrilah yang menjadi gambaran pertama kepada masyarakat untuk hadir di benteng pertama atau saf pertama pada solat-solat berjamaah, leubeh-leubeh solat tarawih. Nyoe ci neubayangkan, ho awak nyoe watèe malam puasa. Na sidroe dua, na, nyan pih undangan ataupun jak, peue kheun, safari Ramadan. Tapi cobalah, kembalinya geutanyoe dari pesantren, dari dayah, kembali kepada kampung, tanyoelah mengisi saf pertama untuk mengajak ureueng syik-ureueng syik geutanyoe, baik nyang agam, nyang inong, mari kita ramaikan untuk salat tarawih bersama. Bahkan geutanyoe nyang mengambil alih, tajak bak teungku imum talakée idin. "Assalamualaikum, Ayah Imum." "Waalaikumsalam, Ayah. Droeneuh 11 thon ka, 11 buleuen ka droeneuh deudong keu imum kan? Nyoe sibuleuen nyoe neupeuleueh keu kamoe, Ayah." Meukeusud jih meunoe, kon keu lôn cit, Ayah. Na gurée-gurée geutanyoe pat lôn woe kamoe dari dayah, ka hék meukamoe mondok, apakah di Paya Pasi, apakah di Cot Trueng, apakah di Cot Murong, apakah di Blang Bladeh, apakah di Mudi, di mana saja. Neuwoe neucok keundali lé droeneuh lam buleuen suci Ramadan kali nyoe, teuneuk ibeudohan cahaya lampu Islam nyang berdaulat di Aceh. Beumeugok-gok nanggroe laén teukalon Aceh. Itulah sebab kita kompak di kalangan santri untuk tetap menyuarakan atau menyemarakkan, yaitu syiar-syiar Islam. Takheun bak ayah, "Ayah, nyoe lôn sebagai muazin, Ayah, lam sibuleuen lôn azan. Jeuet lôn mugreb, pat na teungku jih, gobnyan suboh." Nyan mandum taciptakan metode-metode yang terbaru untuk geutanyoe gelar, mangat terharu. Jangankan ureueng laén, droe teuh mengangkat salut terharu kepada santri-santri yang sekian lama mereka mondok di pesantren, tiba-tiba uroe nyoe merekalah yang memegang kendali teudong udeb syariat dalam gampông ureueng syik lôn. Nyoe tanyoe nyang peuté-peuté ka keunong-keunong rematik dum, nyang peuté nyan tayue jak meunasah. Azan di meunasah, ya Allah, dak meujeuet, ya Allah, buka-buka puasa lom. Azan suboh. Leubeh-leubeh azan suboh, nyang azan suboh cukup mangat, peulom nyang meuthé-meuthé ujeuen. Allah, na Allahu Akbar azan, bar ipeudong ngon dua, kok bahaya. Bar teudong. Mak ina, nyoe hana teupeu peugah. Nyoe contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na tadeungoe? Meunyoe hana tadeungoe, berarti hana toe ngon ceurobong dulu. Lôn sidroe binéh ceurobong tinggai. Nyan teudong, ka lheueh lôn tanyong bak ulama lôn tanyong. Meunyoe teudong bak bar, kiban Abu, nyan ubé raya masalah, bisa-bisa murtad. Allah kon lé Maha Besar, Allah tambo tapeugah. Nyan iteubiet arti ju. Iteubiet makna Allah itu tambo. Empat raya urusan. Maka jih, nyang na ileumèe, ambil peranan dalam meunasah, masjid atau di mana saja. Beulagak ju taazan, pakat ureueng huköm tuah. Nyak meuhi bahwa nyoe ka abéh woe aneuk dayah dum kali nyoe. Dan kamoe nyang tuha-tuha lam gampông-gampông, kamoe malée. Malée neuk keu droeneuh, droeneuh neuwoe neujak tueng iéleumé keudeh lam dayah. Watée neuwoe neudong droeneuh meunasah, neuazan lé droeneuh, su cukôp lagak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kheun lé gob, laén azan masa maghrib. Aneuk dayah ka abéh woe, dong awak nyoe di meunasah. Mang Teungku Imum, Teungku Imum ka ijok surat-surat pensiun lé sibuleuen nyoe. Istirahat lé gobnyan dah. Tapi malée tanyoe meunyoe hana tajak aneuk miet muda di meunasah. Jaklah ureuëng mandum meunasah, beuramé, baik seumayang maghrib nyan hinan beuramé ju. Dak meuseujid di seumayang maghrib bék lé tawoe. Meunyoe tanyoe memang kurasa, meurasa oh mak hanseb makanan lam luwoe tampo bék uteuen mantong. Nyang watée woe hinan, woe bak maghrib nyoe nyang le that masalah. Nyang kheun lé awak-awak nyang candu kupi, mah hana buka keudè dah. Hanjeuet dah buka, tak ada ka tamong watée Isya. Buka biung dong, biung dong, biung dong. Buka lah saboh pintu, tamong sidroe muda. Droen pu, hana woe dudu that. Padum kode wifi? Na kode wifi lom. Hôi mé pikeran, tiada ka geubang Isya. Dum geubang Isya. Ikheun awak keudè kupi. Ka jeuet, lôn neuk seumayang tarawih. Hana pu, hana pu. Neuseumayang ju keudè ka jeuet lôn jaga. Nyan sabe-sabe lam reuloh geutanyoe ureuëng syiek meutuah ayah nyang berbahagia, maka dan nyan mari kita indahkan. Umi meutuah, singkat mantong, nyoe pengajian talakukan tiep-tiep malam buleuen suci Ramadan, kita lakukan tadarus, dan tolong kita perhatikan bacaan-bacaan tadarus aneuk-aneuk geutanyoe. Kalau memang ada cerobong atau memang towa masjid atau towa meunasah, kira-kira raya that su lam gampông memang mengganggu istirahat geutanyoe, nyan tajak bak masjid tapeugah, tapeugah beugét. Ha, bék jak droe manök batée, bék jak kheun bak-bak media. Malée teuh. Nyan nanggroe-droe teuh. Syariat agama droe teuh. Tajak. Teungku neupeubeuet bacut ceurobong. Demikian geutanyoe tokoh-tokoh agama. Kalon siat beuet uroe nyoe. Sabab iplueng daripada huköm tajwid. Tanggong jaweueb geutanyoe melagukan Al-Quran itu tidak bisa mengurangi daripada hukum-hukum tajwid. Ha? Nyan ingat. Cukup gawat beuet-beuet malam puasa nyan kan buet meulomba-lomba nyan kira. Lôn kali lôn dapati kira. Malam pertama lôn dapati, lôn tanyong bak kiban beuet nyoe surah bak surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah, fa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha, wallahu ala kulli syai'in qadir. Tinggal aku buka. Ilôn lewat ceramah. Lewat ceramah watée nyan di Alue Kuta, biasalah. Ilôn, ya Allah, buka. Buka tsunami lom. Lôn kubah ju moto, lôn ék honda, lôn jak ju meunasah. Ureuëng beuet, nyoe nyang sedih that. Ureuëng beuet. Assalamualaikum, gurée. Waalaikumsalam. Neupeuleueh mic tak? Peuleueh. Peue na? Ya, alumni lôn hana lôn tanyong, ya. Lôn hana reuncana lôn neuk seumalée droeneuh, hana lôn tanyong. Ureuëng droeneuh gurée-gurée lôn, alumni-alumni dayah, kan? Lôn tanyong neuh, nyoe meunan aturan baca Quran? Meusidroe na soe jaweueb. Bam nyang memang neupeugah nyoe, singoh lheueh seumbahyang suboh tajak u Blang Beuleudeh, tatanyong bak Abu deuk. Maksud jih bék tajam that, bék lagée ureuëng lét bui pih hinan kan, santai mantong. Sikrek-krek, hana pu karat-karat that tadi. Biasa mantong geutanyoe. Tabaca sikrek-krek, hana peureulée le, nyang penting beutôi nyan. Keupeue simalam ék ka khatam saboh Quran, tapi bandum salah ka baca. Kon kah mantong keunong bala, gampông-gampông geulom bala lé Allah. Maka teupeu nyan. Pakai mic lom, mantong nyoe ka pakai kah pun sabakah. Nang kiban cara dak peulon mic, dak peulon mic, meuseu peulon mic, bék meunasah, i rumoh droe mantong. Adak geupeutreun bala, nanti saboh rumoh kah mantong. Nyoe beuet i meunasah, ibeuet pajan-pajan beuet bang galak droe, hana roh makharijul huruf, ha, tajwid iplueng. Soe tanggong jaweueb nyan? Tanyoe nyang tokoh-tokoh nyang mengerti, datangi. Ha, tategur, tapeugah secara gét-gét, meunyoe memang hana ideungoe, bék lé pakai mic, beuet i rumoh droe maséng-maséng. Nyoe beuet malam puasa pih lagée nyan, meulomba-lomba peureulée beule khatam. Keupeue le takhatam sampai 10 goe khatam lam sigoe buleuen Ramadan, tapi salah bacaan. Resikonya luar biasa, ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Ka, selanjutnya mi lôn sampaikan bacut teuk, yaitu perihal imum. Ureuëng azan kana, teungku imum nyang hana tagantoe pun akan bermasalah. Bermasalah. Nyan meunyoe ureuëng-ureuëng ka tuha-tuha, meu'ah, meu'ah keupada ureuëng syiek lôn, droeneuh nyang ka tuha-tuha nyang menjabat imum, kadang-kadang ka manyak kamoe droeneuh ka jeuet keu imum, nyoe Ramadan nyoe neupiôh keudeh droeneuh. Neustirahat droeneuh bai mubuet awak nyoe nyang muda-muda. Sabab tanyoe pinteuk kan, nyoe tanyoe tajak taraweh nyan, nyoe imum-imum hana. Tanyoe pih likot di haba nyan kan. Nyan jinoe takbi mi, hai. Nyoe lôn imum umpamanya tarawih kan. Kai kamat likot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, la ilaha illallah. Nyang ureueng inong ka pakai tabeng likot. Ureueng inong pakai tabeng, na, hana deungoe nyang imum. Ureueng imum kok tuha ka. Di leumoh lom. Kuasa phon lom. Kuasa phon dak le that baju bu hi lagèe manyang udép nyoe. Nyan tanyoe meusidang imum. Bèk ilèe ureueng inong, makmum likot imum nyoe, geutanyoe ka. Pane geuteupeue keu meusutan. Jika jingong ka meulayi. Dia. Tapi jaroe ka meunoe. Kon jaroe. Allahu Akbar. Ada deungoe? Hana. Berarti kalau meulayi lah. Jaroe ka meunoe. Tahu-tahu pun. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan baca Bismillahirrahmanirrahim, Fatihah, bèk tajam that. Bèk tajam that, ban saboh Aceh teuh takalon. Nyang pertama iftitah na baca lé. Doa iftitah na baca lé. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, malik. Na nyang saboh nafah, waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, tsumma kalla latarawunnal jahim. Allahu Akbar. Hana lagèe nyang seumayang. Meunyoe seunang seumayang, hana seunang bèk seumayang, sering pun man. Ci baca sikrek-krek. Nyang keujeuet lucu, jinoe kon lé syariat, kon lé ureueng, kon lé ureueng nyang seutôt syariat, tapi syariat payah seutôt ureueng. Syariat droe, baca iftitah walaupun sunat, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kok lagak? Meunyoe rencana taneuk mé surat-surat ayat-ayat panjang sigohlom neudong imum, neukonfirmasi lé ngon masyarakat. Bèk neutakat ju iron Yasin inan. Watèe rukuk, jeuet neujingeuk u likot, tinggai sidroe. Nyoe, jitanyong lé, nyoe keupada makmum, baik ureueng agam dan ureueng inong, malam nyoe lôn tuan nyang berasal dari gampông siblah, ilôn lôn neudong imum malam nyoe inoe taraweh, ayat nyang lôn bacakan surat Ar-Rahman atau Waqiah. Kiban, nyang beutôi lôn sidroe na jaweueb. Paléng-paléng ureueng inong meujugai-jugai, hana teungku-teungku laén. Teungku-teungku kulhu hana. Sabab dia memang ka makanan droe teuh. Alhakumut takasur kulhu. Wal asri kulhu. Wailul kulhu. Ulom. Alam tara kaifa kulhu. Liila kulhu. Pokoknya nyang keunong-keunong kulhu ka jeuet nyan. Asai ka keunong ayat panjang ka. Na bak saboh mugreb, rupanya teungku imum lulusan dayah. Memang geupakè. Hana peugah-peugah nyan, takat ju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keu lewat ikut. Su lagak, su bak putih, pi lambat sama jul. Teutap na ureueng protes likot. Tajam pih salah, lambat pih salah. Nyang meunyoe lambat, meunyoe tanyoe imum, neubreng-breng aju tu neudeungoe-deungoe bak waladdallin. Bacaan ayah, bacaan Al-Fatihah, nyan biasa geutanyoe terbawa, terbawa. Soe nan syedara geutanyoe nyang nyanyi-nyanyi kasidah nyang kacamata nyan? Na syedara geutanyoe nyang di Jakarta nyan. Sabian, Sabian, Sabian. Ya, mungkin-mungkin dia na nonton lé Sabian nyoe. Nisa Sabian, iji memang lidah lagèe nyan iji, teubai lidah. Awaknyan memang teubai-teubai bacut, beutôi kan? Oke, tanyoe kon fasih that bacaan. Nyan pengaruh, Teungku. Pengaruh. Na teuingat saboh kasidah yang dinyanyikan oleh Nisa Sabian? Ya habibal qalbi, ya ghairal baraya. Nyan lagèe nyan kan? Nyan seharus jih lagèe nyan. Dibaca lé si Nisa Sabian, meunoe jih baca. Ya habibal qalbi, ka qol nyan, kan lé qal. Qol. Nyang ka bari o, bunoe kana tapeugah kan? Bari o. Ya habibal qalbi, arti jih boh kol keunan, boh kol. Ya ghairal baro, boh kol ata nyang baro mandum nyan. Nyang uroe nyoe hana lé kabeh. Maka hana upeue deungon hana meubalek makna. Ideungoe lé aneuk geutanyoe. Ha, mupira bahasa ban saboh Aceh. Bak i Aceh jinoe, Abu Pai Pasi na hana lé ka geujak umroh. Umroh. Tupo bahasa roh. Aneh kan? Nyan terbawa kebiasaan padahai umrah. Lôn tanyong Umi kan, neujaweueb beurayeuk ju, droeneuh sidroe jeuet, dua jeuet, tapi sidroe-droe neujaweueb. Neusambong bahasa lôn. Marhaban ya, marhaban ya Ramadan. Bèk lagèe awak nyoe, marhaban ya Ramadan. Meuramah ék watèe neubaca Fatihah, bèk neupatéh. Pasti. Ulôn pernah watèe nyan di lôn jak-jak u Medan, baik eu nyoe Aceh nyoe. Silakan. Bèk lôn peugah lôn, dong droen. Pike lôn memang hayeue that. Watèe tadeungoe baca Fatihah, ya Allah, ilôn gaki lôn geusé that, memang bateue seumayang nyan. Meutuji Fatihah meunyoe gaki keumong. Bismillah, bismillah. Watèe trok bak alham, alhamdulillah. Irama hayeue that. Trok bak ghairil maghdu. Nyan hinan tateupeue meuramah ék. Ghairil maghdu waladhdallin. Pat teukuk mé, ghairil maghdu waladhdallin. Arti jih lam mandum ata bak do. Maka jih hati-hati, hati-hati. Nyan Fatihah adalah penentu dalam ibadah salat. Apa kata Rasulullah? "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Hana sah, bahkan hana sembahyang bagi mereka yang tidak membaca langsung itu suratul Fatihah. Oh, salah, salah juga dianggap tidak baca. Terakhir nyoe hana sembahyang. Sembahyanglah secara perlahan. Nyan sigoe sagai putaran 23 rakaat. Di Arab na nyang sembahyang simalam. Bahkan sahabat juga pernah melakukan lheueh traweh, na traweh lom. Nyan ka hantom deungoe? Lheueh traweh, ka lheueh traweh, ka lheueh baca-baca doa, ka beureh mandum, ka lheueh meuseulaweuet-seulaweuet, ka beureh. Tadi nafah dua go. Geu lé Teungku Imum, nyan makmum mandum. Tarék ju lé Teungku Imum. Salatut tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bak gob. Bahkan di Arab na lheueh traweh, traweh lom. Kon ka lheueh deungoe Meulayu? Neutés di droeneuh malam phon. Ka lheueh neutraweh, ureueng ka geubeudôh. Pada jamaah bèk lé neuwoe. Bèk lé neuwoe. Teungku Imum, silakan. Geutarek lom sigoe teuk lé Teungku Imum. Salatut tarawih rahimakumullah. Nyan ureueng hana jadeh geuwoe langsung bak Teungku Imum. Peue neupike keu robot? Droen meunyoe neuseumbahyang bèk pakèk mik, neuseumbahyang sidroe sampoe teungoh beungoh hana kuta, mikir lôn seumbahyang. Meunyoe 23 bunoe ikei ku lam até teungoh kuseumbahyang, lam até, "Ya Allah, paja abéh, ya Allah, paja abéh, ya Allah, paja." Lagèe nyan ka abéh ka lheueh neumulai lom. Nyan cit cukôp kanjai teuh. Nyan bak gob na nyang meutai-tai seumbahyang tarawih kon sigoe putaran, bahkan ada yang tiga kali putaran, coba bayangkan. Intinya, bak buleuen suci Ramadan, mi dan ayah yang berbahagia, pengunjung dakwah yang diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala, marilah sama-sama lé geutanyoe untuk meningkatkan atau ta-double-double ibadah apapun itu, leubeh-leubeh ureueng chik nyang meutuwah. Ingat, pada hari pertama bulan suci Ramadan, ketika keuneuk buka puasa, sempatkanlah, sisihkan sedikit harta geutanyoe untuk tabloe sedikit makanan, kita sedekahkan kepada mereka yang ingin berbuka puasa. Nyan rayeuk that-that gandaan pahala puasa. Tapi dengan kalimat nyoe bèk salah neugunakan. Bèk salah neugunakan. Bak sa puasa pertama, nyan rayeuk that-that pahala geubri lé Allah kepada ureueng nyang bersedekah untuk kebutuhan berbuka. Kan deungoe nyan? Bak tang, kan tanggai 23, nyang kana rancangan 23 puasa. Berarti tanggai kira-kira tanggai 20, trok ureueng minta sedekah bak droeneuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Neubi sedekah bacut. Nam uroe ka hana lôn eu makanan. Deuk lôn, deuk that-that. Ka eu kalender nyoe. Baru tanggai 20. Geupeugah nyang geuputéh malam nyan bak puasa pertama rayeuk that pahala. Nyoe baru tanggai 20, berarti 3 uroe teuk lah neubalek, itu kira-kira po-po limong tu neujak hai na seudeukah ulôn bacut ngon buka puasa. Nyan satu ka meuninggai. Peue gisa 3 uroe teuk. Idéh, karena sedekah ada yang wajib, ada yang sunnah, ada yang haram hukumnya sedekah. Jadi bèk salah tagunakan. Hinoe ka wajéb hinoe. Ka wajéb hinoe jok nyoe. Ka 6 uroe ka mai. Tingat deh, 6 uroe ka hana geuh makanan. Nyang hinoe wajéb jok ya. Kan lé sunnah ya. Wajéb jok. Demikian sedekah sunnah yang memang tidak memaksakan daripada keadaan atau tidak merubah keadaan, hukumnya sunnah. Ada yang haram? Na. Na ureueng nyang ka pungo, hai lé geupike sakoe, ka keuneuk peugah haba ngon listrik nyan. Geujak bak nyoe, hai dek kudeun, hai dek kudeun. Pakon? Hana keunong sabu, kabi péng seudeukah dua neuk keuneuk bloe sabu. Hana peue, hana kumeuseudeukah lé, keuneuk preh kah innalillahi ju keudeh. Meunan ju jaweueb, hana payah seudeukah. Nyan hareuem seudeukah ketika digunakan terhadap maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, lakukanlah salat tarawih, qadha sembahyang yang pernah geutanyoe tinggai bak buleuen Ramadhan. Mudah-mudahan abéh buleuen Ramadhan mendapatlah geutanyoe titel sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oh, peue titel Teungku, la'allakum tattaqun. Itu kalimat pasti yang akan diberikan oleh Allah kepada mereka yang jaga puasa dengan baik daripada pandangan, pendengaran, dan lisan mereka. Juga mereka jaga sampai akhir puasa Ramadan. Umi, setidaknya berzikirlah dengan kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah, Umi meutuwah. Na saboh kisah, Mi, hana panyang that, hana panyang that. Jai that-that maksiet ka geupeubuet bak Allah. Suatu ketika geuucap syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Meuninggai geuh, Umi meutuwah. Meuninggai, geuhapus lé Allah mandum karena dengan kalimah la ilaha illallah. Geumeuucap dua kalimah syahadat, gobnyan keu zikir geuh. Padahai desya kok jai ka geupeubuet, ngon dua kalimah syahadat geupeugugur lé Allah mandum nyang beureukat kalimat nyoe. Maka malam suci, malam buleuen suci Ramadan, setidaknya berzikirlah dengan kalimat la ilaha illallah sebanyak mungkin, Mi meutuwah. Sidroe ureueng ka tuha, geujak u Padang Arafah. Troh u Padang Arafah, geukalon aneuk batée tujoh neuk, yaitu batée untuk meulontar jumrah. Tujoh neuk aneuk batée. Geucok aneuk batée nyan sineuk daripada tujoh, sineuk geucok. Hai batée, droe keuh adalah makhluk ciptaan Allah. Batée, kasaksikan uroe nyoe akan lôn ék saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geucok batée nyan geupeuduek ju bak ulée. Geuéh di gobnyan inan, geumeulumpoe tu. Dari kalimat la ilaha illallah, Mi meutuwah, peue atra nyang diberikan oleh Allah. Lisan geutanyoe nyang mengucap la ilaha illallah, Allah ciptakan seorang malaikat. Malaikat yang keluar daripada ucapan la ilaha illallah nyoe neubi sayeuep lé Allah. Siblah rot uneuen sayeuep warna hijau, rot blah noe sayeuep warna putéh. Bak sayeuep nyan akan meneteskan madu, madu dan mutiara. Neupolah malaikat nyan sampai trok keudeh lewat arasy. Ketika di hadapan malaikat penanggung arasy, imusu malaikat nyan berbunyi. Bunyi malaikat tersebut ibarat suara lebah, lagée su unoe, berangkat. Deuh geukalon lé malaikat nyang meunanggung arasy, neukheun lé malaikat, "Hai malaikat, ho tapo jiôh that? Suaramu itu sungguh bising, diamlah dan berhentilah di sana." Peue neukheun lé malaikat bunoe, "Saya tidak akan berhenti, wahai malaikat penanggung arasy. Tidak akan berhenti kecuali Allah telah mengampuni dosa si mereka yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Mudah-mudahan, Umi, akhir daripada pertemuan geutanyoe dalam buleuen Ramadan, yaitu dengan Ramadan, berpisahnya geutanyoe ngon buleuen suci Ramadan, malam singoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hinan akan tarasakan hati yang betul cinta bahwa sahabat setia geutanyoe buleuen suci Ramadan telah kembali berangkat ke hadapan Allah. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, kiranya perkenankan, ya Allah, amal ibadah kami ada ikut serta dalam kapal yang merupakan buleuen suci Ramadan yang kembali ke hadapan-Mu. Terimalah amal kami, ampunkan dosa kami, berikanlah titel takwa, yaitu titel tattaqun kepada kami senantiasa, dan mudah-mudahan kami dapat menjaganya walau daripada akhir Ramadan, Syawal, dan selanjutnya, mudah-mudahan sampai kepada Ramadan berikutnya. Ya Allah, sabe dalam lindungan Droeneuh dan sabe kamoe neupeujiôh daripada perbuatan keji, mungkar, dan dosa. Sabe neumeudoa ureuëng syiek tuan yang berbahagia. Inilah kesempatan yang diberikan oleh Allah kepada geutanyoe di awal perjumpaan sampai akhir perjumpaan geutanyoe. Mudah-mudahan mau diberikan akan manfaat hikmah oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan jangan sungkan-sungkan geutanyoe melantunkan akan doa sabe tamohon kepada Allah, bék tuwoe tameudoa. Mi nyang meutuah yang berbahagia, pengunjung dakwah ureuëng syiek lôn. Terima kasih atas segala perhatian. Mari sama-sama lé geutanyoe tameuseulaweuet di akhir perjumpaan untuk menutup, dan mudah-mudahan atas seulaweuet nyan mandum geubri keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Allah sallallahu wasallama ala nabi. Allah sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada mi dan ayah, neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan dalam penyampaian Allah mendatangkan atau diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalam penyampaian ketika terdapat kejanggalan, kekurangan atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian kepada bandum pendengar mi dan ayah, lôn tuan lakée meuah, beurayeuk that-that meuah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.